Today is August 28. Time check mo doy. Alas 5:05. So adi kita yan na din may sulano. So din hiya mo pala din kalingit. Ambot kun dito taluyo kun may dahinin gihapon na kalingit. And din hidapit kalan sulano to Barangay Magay. A friend to all when someone's hurting, he answers the call. Kung makikita niyo no, hindi niya parte kanang buntay na ini. So kung kay anong kutob pala dida, siguro may daibaliwat niya nga trabaho. Parayaw tayo ni, sadang tayo nig parayaw. Ini nga mga proyekto kay ano, dako init bulig haton ha oras iton na babaha. Ya adinin, nakakuan inin, nakaturok inin. Hindi rin ni drawing. Matignos inin ha, matignos. Automatic steel bar ini mga pare-paresid balanghoy. Pero yun ay na ngayon ini. Kita na lang ini na. Ini nga proyekto. Itaton lahin ni. Pagpakita la nga didihatan awan. O di mga kuan ini. Buhi. Di rin ang mga nagpapaabat nga mga di rin hikitaan. Proyekto. So dinhi pala ini nga dapit. May sulano. Damo pa ini nga itong pwede pag-istoryahan, pag-ingadtuan. So mawawarayan na lota kini rason na mag-awan itong kinadlaw. Oo, marang ka mo mga kasangkayan na wala ka daw budoy kay kanina na aga pag kita pag pinununan ako na natatong baga may mga himang rawon yan ang adlaw. Kaya no ay kakulok ginusatan na laon ka ano na partihan dito sa basura. So anya na nga kulop ang pagbuuran. Alogid kami doon naguring hapon so meron karigo unton mabaho ka. Buhat ngan iton imo baga may himo nga pwede nimo himang rawon para manginano pangumusta han mga embankment. O okay baga siya rin pa kunya na iton baga issue iton mga flood control. Oo. So adi kita yan na din may sulano. So aton na yun baga na kuanan na di ano baga na himang rawan ano itong baga pagburubalabag di man kita pwede baga makagpalupad dito na itong kan Amiga or itong drone kaya di baga natarahiti. So baga sakto lang yung baga mo pagod magkuhan ni ining atong paraguring ano. Oo amo to niya paraguring nga kung basta kung waray ko kirimuon kaya mo yun itong baga panadlaw-adlaw maburuhaton na. Oo. So din hiya mo pala din kalingit. Ambot kung dito taluyo kung may dahinin gihapon na kalingit. Oo. So taton din hi mapapakita hayo siguro kanang dinhi ngan dito may sulano dapit. Okay kano sulano ini. Andito ba may junction ba? Oo. Kumbaga lahat tugkop na. O kung hirayo na angin na latuusan na. Oo, indin hidapit kalan sulano to Barangay Magay. Oo, ini nga aton nga naging kukuan na gin alin susunod gin babaybay. Oo. O see? Automatiko hirayo pamantat baga kuan. O sige la ipakita naton ini. Ipakita tala kulit ka man to niyo. Suncake's audio, a friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncake's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Helps the poor and still he shows. Baga aton mapapansin ano itin yung mga kanipaan baga dirigad ada pera konta biya po ano pera kuan automatic baga diri ton hira sadang mahimutang nga da or okay la ba kaya tiba nakasaring nakapugon ko nito't baha pero patiunan huliwat itong tubig nalalagusan kung ada tunhira kumbaga itunhira baga nakakapag adina makon na kita
supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Man, kung makikita niyo tabi po mo penga pulo kayo maig kasi kung makikita niyo ano hindi niya parte kanang buntay na ini itman dida ala tikad to hamay kuan hamay magay amo tong didaan na Solano Bridge. Oo, hindi nga parte kanang buntay hindi. So kung kay anong baga kutob pala dida siguro may daibalawat nga nga trabahon. Di rin magkitain maaram itong mga sharing itong mga rason kutob man lang kitahin baga pagpakita kay una-una nga daan paglikay gihapiton aton him mga masisaring marahil makakadaot him tao. Siyempre hindi gud kita maaram itong rason kung kay ano kutob la itong dida. Siguro may danira iba nga trabaho sugad na lang no. Diba? Oo. Kaya kung ininhiya tugkop na niya nga ito na may tulay diretso nga ito may ano pa itong din ang parigusan na girihayan bado di kita nagkukuha no may tutagod talaga kung good talaga kita mahinig good talaga taton IQ test ani pa kuha nun ta itong video pa horologoon so may niya na ano dito na sitwasyon didi igin pa parayaw tayo ni sa dang peninig parayaw ini nga mga proyekto kaya no dako init bulig haton ha oras iton na kuan babaha nga na nakikita niyo dayton baga aton bagagin babaybay. Oo, pero dahil ko lang kamugin papasabot nga hikitain waray naton ibang mga panuyo ini kundi nakikikuanla ano pa ito na nakikipag alin susunod para ipakita kung ano't may dahaton din nga dinin nakakuaninin nakaturok inin hindi rin ni drawing matignos inin matignos. Oo, palagay tomatic steel bar rin mga pare-paresid balanghoy jadi bangko dito hakuha na may buntay ano ginahir na hirap paghawan pagpulod itong mga kanipaan ito may danganig dito baga mag-pray ba paghimuhin kuanhin karaunan kaso haligot lat iradalan haligot lan sugad ba itong din ikita man niyo natong pagkatun sa kagabi haligot la oo pagi daw maupay niya na nga aton mga himang rawon ngayon ano kay kung aton inin baga pag-uusahon it ka din niya Solano maram ka mo kumausay ni ka oras so taton na hinibubuhaton portion by portion uugod man ano dili tayo baga pag kukuanon titimahon nga tugtog ganto dito naton anakong kanina na sharing kayo pero na kami notos nga daanan natin ginlakatan diri kita makakakuan nito makakatraka kay may ada baga panimalay nga nakaturok nakaturok oops okay di na kita itong pwede magbasa at mga titon nga man nga mga kuan
ito yung mga billboard kabahin ito na information para aton malikayang gihapon kung ano ito na baga ada nga nakasurat kibahin nakasiring nga finished product. Tapos kuan tawaray kita pagbabasolon hiton apay kung lalabiyagin apay kung lalabiyagin kita kuan sinakusa ako nga oh. Man yeah. Amo lang ito pagka pwede mahimo nga himong round ha ilan ko yung kiwikton nyo eh damo inin nga imo baga pag pangingin na noon bakit rayo ay nga dito may da din kuan swimming pool oo na timing nga na natin baga pagkanhi kaya marang good mag timing iton maluluoy ha aton yung talon kaya raman iton niya wala iba nga kaugop kundi iton hiya nga diri ko nakikita nga paraghoring para mamay da naton buruhaton kaya waray naton rason nga hausa ka adlaw waray naton mahimo nga himang rawon kay sharing ko pa man tiking lapagtagi ha aton han kuan han laptop manhan sapatos tungod ang pagpinanmurot anya na nga Agosto anya na nga Agosto magkita ito nagpakarawat diba oh. So ito hindi na ngayon nakikita nagpapadayon ito na era pagingayad di kita maaram kung ano iton siguro dalang gihap marang kamo dito may kuan dito may Kandabaro na sementeryo may daghap dito gina bibinukad nga dalan oo adto nga dalan para iton kuno tikad to ha Atipulo so damo iton mga proyekto nga mga burbay pass o ito man kikita niyo ay lama kukanta iton mahingadayan ta ito oo ito yung bakho mo ito taxi ni Sherrington nyo nga kikita makarawod hiton naghatag haaton hin mga higamit may kalahito nini nga GoPro 13 ang latest may dinagad GoPro 14 latest nga GoPro ini anya nalang nga tuig gina kuan last year ini nga last year ini na gimpagawas GoPro 13 kaya hanuna anaton GoPro 10 nahimo nga GoPro 20 kay pareha sila GoPro 10 so warita ni pag ginamitan sa ato pa iton buhi pa iton may ditong baga nagkukan hakon nga pagpalit aroon dire pwede basta hatag hakon lamot ako akiton gin titipigan bahala na lang di baga pag alamagon basta ada kaya oras may da naton mga aparador ikakada naton iton pero kaya na pinagsasasarang patat kwarto pero ayo ay na ngayon ini di na ngayon kita hapalo lagot palo tabi apoy so kita na lang na entonces ini nga kuan ini nga proyekto in baga siguro makasaring iton nagtrabaho hinin nga ada
Waray namon pwede igsiring waray ka kuan kay baga mapaso-paso man good man yan na ano iton himang round ka ba iton nga flood control ikita liwat dirilot kita itong baga nakiki kuan doyog iton mga isyo itaton lahin pagpakita la nga didihatan awan oo may da mga pinanhimo di mga kuan ini mga buhi di rin ang mga nagpapaabat ng mga di rin hikitaan nga proyekto klaro so ato dito sige la bahala na yun baga maghirayo basta aton hinin makatubtub kita dito hiton tit nga kabang kung kabang iton may daton rason siguro aragian mayawit ka man dani baga naugtok ka tunyo oo mali pong haulog ihapon ay kanina baga aga nagkinuang kitahan na aton na PDS pati unan ko inin mga susustinar kaya kung waray kinin niya na magkuan waray kinin kung waray kumahi mga himang raw niya ng adlaw makasaring na good nga totoo ka tunyo waray ka na nga naging bubuhat waray ka na nga nilibang ada ka na nga nalhaiyo diri ka pa nakakagihimon himang raon oo okay para inin di rin para din haaton nga iyo mga nakikitaan kundi para inin hitaad to ang mga langyaw nga labnasan oo di ba asya iton amo na oo so di na kita pwede baga lumukso di na kita baga maghahatag hayuhin kasayuran kabayan hini nga mga proyekto hiton na embankment project didihatan awan so dinhi pala inin nga dapit anaton na ipakita may sulano o damo pa inin nga atong pwede pag anuhon pag istoryahan pag ingadtuan so mawawarayan na lota kini rason nga mag-awan hitong kinadlaw ay alaga daw ga siguro ko yan nakuan pag-uuran kanina gin oringan ak buhat pagkuan pagkadtuha sulano kuno mamay kalausala to kasugad nanumdong day ubod man ano tumod kay itong diri biram is may kala oo tapos babaktas kita nga dito naon tayo skina dinaro kita hin na mapagasolina ba okay nahiubsan kitang gasolina kaninang aga nanumdumak nagiinuran kung magmumotor kita nga niba kitang tuyo-tuyo nga idro nanumdumak ang spaceship so amo yan natong gingamit ang spaceship butanit ginoo may ginoo talaga natuod ako tala sugarong talanay again tigang dididapit may Solano embankment. This has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling laghihap nga iyo ubos nga sangkay. Ako yung sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams mama. Chup chup. Okay. Lingid ugtat nga mga baka doon niresiplat ano ko yan. Okay